Go! Santa Maria, Pangasinan. Alright, mga George, andito na tayo sa Tayug, Pangasinan. Ayun, oh, may CSI sila dito.